Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina tingmei kathanc gaymei tiilou, panty kathanc gaymei tiilou dana mi tuang Ravguangc tuang gaychamv king dat ta cham khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta reyliam khou Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Sei zaucna bammei guay ni sei ni meic guayna mi tuang duina mi tuang sharing khou rui Ravguangc tuang suaihiam laatowmei tuang khwang ganv sw khou kum salou ni e. Kumna atuang pari kahow mak khou pari dang akhat kum salou ni e. Guwahati khou ruina Imphal ta khang, Imphal pa khang, Guwahati khou ruina Indica tuang gari second hand khat apameipu tuang gari laa khwan e. Kumna anei hei Guwahati khou ruina thou thau the, Kanglatongbi Imphal kei tangc khang thou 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 thaumei ganv khou hei mi tuang gari tei changdak khou tyre tei puncture sw the, mpuan mak khe, tyre pou bak the. Mi tei Dimapur tang mak khou the, Guwahati khou ruina changdak khou mi tuang changkamv khou tei Imphal ta tan anei tuang destination, anei tuang nganvlou nimei tu u thangc di hei gari tuang tyre tu pou bak tha. Kumzaeng mi tei anei tangclou nimei tuang bam tei tang da khou tu the thu ramh baihmei khat sini sw khang kage mak khe. Kummei tiki mi tuang tyre tei, mi tuang chaka mpuan thip kamei tei kalai rap tu kan ni the, anei tangclou nimei tuang bam Imphal tei chiu lana tangc puni the twbi zaeng anei tyre tei kalai dat lana mpuan thipmei tei lapa lana tyre gaymei tei, chaka gaymei tei palou datmei tang khou rui anei tangclou nimei tuang bam tei gayna tang da re. Kumzaeng khou sei ai salou nimei thu aniu tuang panty khou ne, aniu tuang panty kheiliak gay makmei tuang lasa lusuan, gay makmei tuang panty, gay makmei tuang lulung, gay makmei tuang lungning nai bam san thu aniu guay rui tamcna bammei, aniu guay rui tangclou nimei tuang tingkauh tabui nungc si ta tang ngam mak ge. Kumzaeng khou sei meic guay ni khou ai salou nimei thu change attitude rammei thei aniu tuang panty kheiliak hei kalaina lungning de. Nang tuang panty kheiliak tei kalai mak san thu nang rui tamcna bammei, nang rui tangc nina, nang rui machunna bammei tuang tingkauh tei aniu guang tang ngam mak ge twmei lam khou meic guay ni khou kumna share swlou nimei tuang the. Kumzaeng khou ruina kheiliak simei hei mpuan thipmei gari hiang len chammei, mi tuang gari hiang tei kalai mak san thu mi tuang gari tei tabui nungc si kamei thou tangclou nimei, kamei nganvlou nimei tuang bam tei thou tangna ngam mak khe na. Kumzaeng khou rui sei hei aniu meic guayna khou salou nimei thu aniu guay rui tamcna bammei, aniu guay rui machunna bammei, aniu tuang destination, aniu Christian tuang panty khou tu main aniu rui tamcna bammei tingkauh ta the. Kummei tiki nang ai sei zaucna bammei student bam nuh e, businessman bam nuh e, rammei the nang professional nang tuang akhat taanna bammei, any mi tuang baanv kandih lungcna bammei guay hei aniu tamcna akhat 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 mi tei guang tang khang ta aniu taanc bam tuang lana the. Kumzaeng khou aniu guay hei nang tuang atuang panty khou kalaimei mak ge the thu, gaymei tuang panty kheiliak khou nang rui sw bammei tuang simei tuang nature lulung guay tei nang kalai pat mak san thu nang ai tamcna bammei tei guang tang ngammei tu ruhmei tuang the. Kumzaeng khou sei hei Paul ruina Colossianmei nunc guay khou hylou kamei tuang para tei meic guay ni khou ai kumna pa palou ni e. Colossian 3 tuang 1 khou rui kumna 17 phou tei aniu guay kum zauc keyna bam puni tiki meic guayna khang ai rui pa palou nimei hei verse 5 de 7 na tei kumna pa palou ni e. Twna kumna hylou e, mi hei Paul ruina karanmei tuang panty tei nang ganv lana kathanmei tuang panty khou kaladou tyre pou bakmei tuang, mpuan bakmei tuang tyre tei ganv lana tyre kathan lou dat lana nang tang nimei tuang bam tei tang khang tatmei tei kumna aniu Christian tuang panty khou ni nang kathanmei tuang panty khou karanmei tuang panty tei ganvlou du lana kalai lana kathanmei tuang panty khou lung mak san Colossianmei nunc nangniw tingkauh guang ngam mak ge de, nangniw kheiliak kalai ni de twmei tuang lam khou hyloumei tuang la bam e. Tu kumna sa e, hei zaeng rui nangniw khou nai bammei mbaanv tuang kahawmei guay tei tii thei o twna sa e. Mi kiu lungcma lungcmaumei, mphuam mphamei, ntha boulamei, simei ta kahawmei, khatni agamv agamei, mi guay hei e. Verse 6 khou tei, mi guay zaeng rui Ravguangc lungpuam key puni e. Mi guay zaeng rui ta pa kamei tuang karanmei tuang lulung panty kheiliak tuang guay tuang zaeng khou nang khou Ravguangc tuang lungpuam keylou puni e ti tuang the. Verse 7 khou sa e, nangniw ta mi guay hei rui zyn bam pi ganv khou tei mi tuang mi guay hei rui simei tuang kheiliak chwn lungning taanv hei guay rui nang ta zyn bammei ganv khou tei nangniw mi guay hei taanc bam khwan e, lungc bam khwan e. Kumzaeng mi tuang guay hei nang kalai pat mak san thu nang ai sei tamcna bammei, machunna bammei, ningna bammei tuang tingkauh tei aniu tat nimei tuang bam tei nang tuang destination tei guang tang ngammei tu ruh mak ge twmei Paul ruina Colossianmei nunc guay khou hyloumei tei aniu meic guayna how e. Kumzaeng khou reyliangmei tuang point khou ai salou nimei thu Khrista ta laalou kanmei nunc tuang lulung tei thu verse 3 le 4 khou tei khou tei hylou the. Nang thu Khrista ta nang ringh bam kaipouc the na laalou kanmei di the, Khrista tuang maansei di the. Kummei zaeng khou rui Khrista ta laalou kamei nunc tuang lwnlung kiu. Verse 3 le 4 khou tei nai. Verse 3 khou tei reymei sw nunc palou khou. Kalam thu nangniw theic tang the twna sa e. Nangniw theic tang the. Nangniw tuang ringhpaan hei Khrista le Ravguangc khou rilou bam the. Nang tuang panty sei aniu ringcna bammei tuang panty hei paap zat thangc thu theic tang kamei tuang panty di the tu e. Aniu ringcna bammei tuang ringhpaan hei aniu tuang ram the. Khrista tuang di the, Ravguangc tuang di the tw tuang e. Khrista ta laalou kamei nunc tei thu, Khrista theihmei khou tei aniu theic ncham the. Ringcthau ta mak aniu ringcthau ncham the tw tuang e. Kum tina Khrista tuang mei di the. Roman chapter 6 verse 2 khou ruina padeih phou pa kei the khou tei how puni. Paul ruina mi hei Roman nunc guay hyloumei tuang chithi khou tei, aniu hei paap biak thangc thu theic tang the twna sa e. Paap biak thangc thu theic tang the. Akumhna aniu paap taanc bam dat ni ni hei na cho? Aniu paap khou thu theic tangmei di the. Nang tu kumna nang paap taanc dat, paap taanc bam dat ni hei na cho twna sa e. Duilupna Khrista Jisu khou kariu kanmei aniu guay kamei theihmei khou tei lay theic kan tuang di the twmei nangniw thay makna cho twna sa e. Verse panguh khou, verse padeih khou tei, Pu tuang hymdaihmei pumtan paan rui Khrista ta theihmei khou rui tiringcthaulou kanmei tei kumcna aniu panty kathanc khou lungh khang aniu duilup khou tei kamei le tarou khou mbei kazauhna kamei theihmei khou tei lay theic kazauh the. Asei aniu ringcna bammei hei aniu tuang pumc hei, aniu tuang pumc ram the. Aniu Khrista tuang di the, Khrista khou aniu theic, aniu tuang pumc hei paap khou thu theic tang kanmei di the. Nang theic tang the twna sa e. Nang ringcna bammei hei sei nang ndauh zanc pumc aniu ringcna bammei kamei tiki aniu paap tuang pumc sa thu nang theic tang kanmei di the. Kumzaeng khou rui nang paap taanc dat ri tho, paap taanc dat khang ra, paap khou ruina aniu simei tuang panty khou ruina kathanmei tuang, kalaihmei tuang panty khou nangniw lungcna bam ni ni the. Mi tei nang lungh mak e the Ravguangc tuang syang nang khou nai e tw tuang e. Hei tangv khou rui verse kathumh tuang bi khou tei, nang panty tei nkamhlou kan the twna sa e. Mi khou tabui tuang cho tiki, nang tuang panty tei ntaw thu Jisu Khrista tuang di the, rilou kan the tw tuang e. Ravguangc khou nang tuang panty tei rilou tang kan the tw tuang e. Mi samei kabah thu nang pumc apumc hei aniu tuang ram the tw tuang e, Khrista tuang pumc di the tw tuang e. Mi hei ganv khatna rui si nang ta laa dat ngam mak khe, sw kasi dat ngam mak khe. Khrista tuang pumc, Khrista khou nang ta rilou kamei tuang di the. Kum twna verse kathumh tuang bi khou pa keymei ganv khou, kalam thu nangniw theic tang the, hei tangv khou nangniw tuang ringcpaan tei Khrista Ravguangc khou rilou bam the twna sa e, rilou bam the. Aniu hei Ravguangc tuang di the tw tuang e. Kum tina John 10 tuang 28 le 29 khou zauc e the. Bam Jisu Khrista rui kum sa tuang e mi hei, ai rui kaniw khou ringcsuangmei tiilou kan the. Kumna kaniw theic dat lak khe. Meic ganv khatna rui sini kaniw ta abaanc khou rui asut pat dat ngam ni tuang hamh the. Kumna zaeng khou mi tuang verse khou zaucmei ganv khou, aniu hei Khrista tuang di the, aniu tuang ram the tw tuang e. Paap khou theic tang the, paap taanc dat nimei maansei ram the, Jisu Khrista tuang mei di the tw tuang e. Kumna kabangc khou zauc kei the, verse padeih khou tei, Khrista kei dat pi nungc kiu kamei le hymdaihmei khou laatow laa nchamh nimei, hymdaihmei laatow nchamh nimei nunc e twna sa e. Katandaw pat pi nungc kiu tw kan tuang e, verse padeih khou tei. Katandaw pat pi nungc samei kabah thu Bauhmei Jisu Khrista rui na sei aniu ta laa khang guang datmei ganv khou, asei aniu Bauhmei Jisu Khrista khou nkamhlou bammei nunc, Jisu Khrista tuang mei swna rilou bammei nunc ne, kamei le aniu hymdaihmei tuang panty khou tei Jisu Khrista le aniu ariu nchamc puni the, lian pat dat puni, lianlou dat puni the tw tuang e. Kum twna katandaw pat pi nungc kiu, that mean Jisu Khrista kei datmei ganv khou aniu ne asei hei kalaihmei tuang panty khou lungc lana kamei guang mak san aniu nthanmei gaymei tuang panty khou lungc bammei ganv khou, nang ne hymdaihmei tuang panty khou Jisu Khrista le aniu kadam laa nchamhna lungc nchamc puni e twmei hei mi hei Khrista khou kalaih pat kanmei tuang panty khou lungcloumei nunc sa tuang e. Kum tina reymei Timothy 6 tuang 4 khou tei, mi hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang mak san piuna taanc bam khang e twna sa e. Asei na ramei Jisu Khrista guang mak san, nang Jisu Khrista guangmei ganv khou katandaw pat pi nungc kiu twmei Jisu Khrista guang pi nungc kiu nang ni hymdaihmei tuang panty khou lungc ni se thu, kalatdanv guay hei piuna bam ni tuang ni na e tuang e. Kathanmei tuang panty khou, kalaihmei tuang, kalaih patmei tuang panty khou, aniu tuang kheiliak tei kalaih patmei tuang panty khou lungcmei nunc tei na rui na Khrista guangmei ganv khou kamei le hymdaihmei laatow nchamc puni tuang e. Kumzaeng khou sei hei aniu nang thu paap khou theic tangmei nunc di the, Jisu Khrista tuang mei di the, Jisu Khrista khou nkamhlou tang kamei di the twna Paul rui na Kolosimei nunc guay khou ti hi the tiki thowkumhmei sei hei point kaneimei khou zauc e the. Rey nungc tuang kheiliak, Paul rui sa e tiki nangniw thu rey nungc tuang kheiliak khou kan sak lungcna bammei nai di cho? Simei lat sa rui, simei tuang taktuk takzang rui, simei tuang lungning nang tha bou lamei, lungc ma lungc boumei, simei tuang kheiliak khou nangniw thu rey nungc tuang lwnlung khou lungc bam da di cho? Verse 5 khou tei, lungc ma lungc boumei, mphuam mphamei, ntha bou lamei, simei ta kahawmei, khatni agamv agamei, mi guay hei the twna sa e. Mi guay khou nangniw thu theic tang kan the. Tiki thu nangniw sei thowkumhmei thu, rey nungc tuang kheiliak tei kalai makna, kala tu tyre puncture sw kummei, tyre pou bak kamei tei khat sini kalai makna lou bam di na. Mi tei kalai makna tyre kathan pan mak san thu, nang tang nimei tuang bam, nang tuang destination, nang tuang aim and object hei guay tei nang guang tang ngam mak ge ti tuang the. Kumna Paul rui samei nangniw kalai mak ge. Mi guay tei nangniw nai bam di e. Mi guay nai bam san thu Ravguangc tuang lungpuam nangniw khou nai e. Ravguangc tuang lungpuam khou tei suaihiam mak ge. Ravguangc rui nang tei lungpuam bam di e ti tuang e. Verse 6 khou tei, mi guay zaeng rui, tau Colossian 3 tuang verse 6 khou zauc kei the. Mi guay zaeng rui Ravguangc lungpuam kei puni e twna sa e. Nangniw kalai patmei tuang kathanmei tuang panty khou, simei tuang kheiliak guay khou tei kalai patna change attitude, paap khou theic tang kamei tuang maansei guay tuang panty kheiliak khou tei nang lung mak ge thei Ravguangc lungpuam nang khou kei puni e. Kum zaeng rui kathumhmei khou, ntaw nai nimei tuang thiak, ntaw nai nimei tuang kheiliak khou thu tabui tei cho twna Paul rui kumna hylou da re. Kalaimei tuang panty kheiliak, paap lungning le paap taanv guay sw theimei twna sa e, sw thei tho twna sa e. Nang tuang lungning khou paap taanv nimei tuang lungning chwn, nang paap taanvna bammei, paap tuang taktuk takzang tuna bammei, mi guay tei tei nang sw thei tho twna sa e. Kumna mi tei ntaw nai nimei tuang nangniw Khrista tuang maansei, kalai patmei tuang panty kheiliak khou thu, mi naimei nunc guay tei rana kalai patmei tuang, ntaw nai nimei tuang kheiliak de ti tuang e. Verse 5 khou kum sa e, hei zaeng rui nangniw khou nai bammei mbaanv tuang kahawmei guay tei tii thei o. Mbaanv tuang kahawmei guay tabui cho, mi guay tei aniu tii thei o twmei kiu, lungc ma lungc boumei the, mphuam mphamei the, ntha bou lamei the, simei ta kahawmei the, khatni agamv agamei, mi guay hei the twna sa e. Mi guay tei nang tii thei mak sa, nang kalaimei tuang panty ra mak ge. Ai Jisu Khristamei di the, ai ta Ravguangcmei di the twmei nang tuang kheiliak tei thu, kalai tii makmei thu, tabui nungc sini nang tuang destination tei nang ta tang ngammei tu ramei na, nang ni ningna bammei nang tuang aim and object, tamna bammei tuang taanv, Christian tuang panty khou tamna bammei tuang tingkauh, hei guay tei aniu ta guang tang ngammei tu ramei ti tuang e. Kumzaeng Paul rui samei ntaw nai nimei kheiliak khou hei guay hei nang nai ni tuang e. Tiki nangniw mak hei cho, Ravguangc tuang lungpuam nangniw khou keylou pun de. Mi hei kalai patmei nunc guay tei rui na kamei ningmei tuang, tamna bammei tuang tingkauh khou guang tang khang de. Mi khou rui kalai pat mak ge thei tuang e, verse 6 khou samei thu, mbaanv tuang kahawmei guay khou tei tii thei tho. Tiki mi guay khou nang tii thei mak ge thei thu, paap tuang dandi Ravguangc tuang lungpuam nai the ti tuang e. Kumzaeng khou rui sei hei, ntaw nai nimei tuang lulung kiu, tabui tuang cho twmei aniu zauc khou padeihmei khou rui na, verse 7 le 10 khou pak kei the, 7 khou rui 10 tei, nangniw ta mi guay khou rui, nangniw ta mi guay hei rui zyn bampui ganv khou tei, mi guay hei rui samei thu kala tu verse 5 le verse 6 khou hylou bammei, phuam phamei, ntha bou lamei, lungc ma lungc boumei, simei tuang kheiliak, gay makmei tuang lungning guay cha tuang e mi hei. Nangniw khou mi guay hei rui zyn bampui ganv khou tei, nangniw mi guay tei taanna lungc bam khwan e. Mi guay tei aniu ta zyn dimei thu, mi guay tei aniu tuang lungning khou, paap tuang lungning chwn, taanv nimei, tu nimei, zang nimei, mi tuang chwn guay tei aniu ta gumbin nam timei thu zynmei twna samei rang khou tuang khat, karuh khou, mi tei rui na power se aniu guay ta nimbin nammei tei, zyn bammei ganv khou tei aniu mi tuang bangc tei swna taanv bam khwan e ti tuang e. Verse 8 khou zauc e thei, tiki ntaw thu nangniw lungpuammei, lungnut naimei, khatni meic kai ta karangmei, meic kai ta sa kasimei lat, khatni nsu nraupui lat, sa datmei mei sw ri tho, sa dat khang ramh the, sa ramhmei mei sw dat khang ramh the. Mi guay hei ganv nina e tu e. Verse 8 khou tei, hei tang khou na verse 10 khou tei, meic than tei nuhlou dat the, ntaw thu meic ranv tei ramh the. Aniu meic than tei nuhlou dat the ti tuang e. Kala tu tyre puncture sw kamei, mpuan pokhai kamei tuang gari hiang tei ramh the, gari hiang kathanlou dat the ti tuang e. Meic than tei nuhlou dat the. Ravguangc rui kata luimei khou tii kathanlou dat bammei nunc than di the twna sa e. Aniu meic ranv mak khe, meic than di the. Verse 12 khou tei, nangniw hei Ravguangc tuang mei nunc e twna sa e. Kamei rui nzianmei kapah paloumei nunc the. Hei zaeng rui, nzian thaymei, zauzian thaymei, niamhmei, lungzakmei, khatni khang thaymei rui pheybaanv piu kum piu o. Mi aniu kalai patmei tuang panty khou, meic than tuang panty khou lungmei nunc guay kamei hei nai nimei tuang the ti tuang e. Khat khat ruc khou khang kari o, khatni nangniw thowkumhmei ruc khou pian mak tuang nai thei, khat khat ta kuaklou kari o. Poubauhmei rui nangniw ta kuakloumei kumcna nangniw khat khat ta kuaklou nina e. Mi guay ruc khou rui nangniw khat khat ta nzian o. Mi hei the. Asei aniu meic ranv tuang panty khou rui na, kathanmei tuang panty khou lungmei nunc tuang maansei nunc guay tuang panty kheiliak kiu. Khat khat ta kuakloumei, khat khat ta nzian thaymei, simei tuang kheiliak guay tei aniu ganv pat lana, meic than tuang puan piu tei aniu piu lana, kaladau tyre bakmei tuang tyre ranv tei ramh makmei, kathanmei tuang tyre tei palou dat lana aniu guay tagutmei tuang maansei nunc di the ti tuang e. Kumzaeng khou rui nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, Ravguangc rui chwn makmei tuang panty kheiliak guay tei ganv pat lana nang kalay mak ge thei, nang tang nimei tuang bam tingkauh tei tang ngammei tu ramh e ti tuang e. Ravguangc rui kahawmei tuang panty kheiliak guay khou nang lung mak la kei nang tingkauh tang khang na ning bammei tei thu, kaladau anei Guwahati khou rui Imphal ta khang patmei ganv khou tyre puncture sw lana tyre khat se kalay mak lana Imphal thou tang pun e ni ning bammei le khatni de ti tuang e. Nang tuang kheiliak tuang tyre tei nang kalay khang nai e ti tuang e. Nang tuang kheiliak tuang tyre tei kalay mak san ta tabui nungc si nang mei tuang gari tei nang thou tang dan tu ramh the na, nang tang nimei tuang bam tei nang tang ngam mak ge ti tuang e. Kumzaeng khou rui Khrista ta laalou kamei nunc tei thu, paap khou thei tangmei nunc di the. Aniu taw hei paap khou theina bammei nunc di the. Kathanmei tuang panty di the, nang tuang atuang panty hei. Aniu karaymei tuang panty khou lungc dat nuh mak khe. Tiki nang karaymei tuang panty khou lungc bammei tei thu, lungc bammei hei tu e tei thu, asei nang tuang panty kheiliak, nang tuang panty tuang tyre, nang tuang kheiliak tuang tyre tei kalay khang nai e. Kalay mak ge tei thu, nang rui ningna bammei, ai rui ningna bammei, mi tuang tingkauh tei guang tang ngam mak ge ti tuang e. Kumzaeng sei aniu zaucna bammei nunc guay, aniu gaymei tuang panty kheiliak khou kalay patmei nunc sw khou, aniu kalay patna lungc khou. Kummei tei thu nang ai rui sei machunna bammei tuang tingkauh tei aniu guang tang puni e. Kumzaeng khou Paul rui na Colossianmei nunc guay khou, nangniw ntha bou lamei tuang panty khou, lungcma lungcmaumei tuang panty khou, zauczih kalakmei tuang panty khou, khat le khat ta kuaklou thay makmei tuang panty khou, mi guay hei nang lungc bam la tiki, mi khou hei nang rui kalay pat mak la tiki, nang atuangmei sw nei, tingkauh ta nei twmei ni tabui nungc si nangniw mi hei guang tang ni tu ramh mak ge. Kumzaeng karaymei tuang panty kheiliak guay tei change attitude, nang tuang kheiliak tei kalay mak san thu tabui nungc sina nang tuang atuang panty tei tingkauh guang tang ngam mak ge. Hei na ramh mak thowkumhmei rui sei, nang student sw bam nuh e. Nang student khat sw lana nang rey khou sw bammei tuang panty kheiliak tei, azih aliaumei nang tuang latrik pa ni ma, nang tuang duty ta ni ma, namei tei nang sei thowkumhmei any katuang profession, katuang katuang taanv baina aniu taanna bam e. Mi guay kha aniu rey khou sw bammei tuang simei tuang kheiliak lulung gay makmei guay tei aniu kalay mak san thu, nang ai tamna bammei, nang rui la nina bammei nang tuang business khou bam nuh e, nang tuang lungcgay chingkhiumei khou bam nuh e, tabui nungc si aniu ku tang ngam, guang tang ngammei tu ramh e. Kumna kadai aniu tuang Christian tuang panty khou nang ai sei Christian swna na ningmei the aniu sw bam lak ki, Colossianmei nunc guay kumna karanmei tuang panty lulung khou tei lungc sa taanv tu zang lana bam lana, Ravguangc tuang suaihiam laatowna aniu tingkauh ku nei twmei tabui nungc sini aniu ku tang ngam mak ge. Kumzaeng khou rui na nang tuang kheiliak simei hei mpuan makmei tuang gari tuang hiang tei le ncham de. Mi tuang gari hiang tei kalay mak san, gari rui tat nimei tuang bam ta tang ngam makmei kum aniu guay ni machunna bammei mi tuang tingkauh tei aniu guang tang ngammei tu ramh mak ge. Meic guay ni khou saloumei tuang the. Kumzaeng khou sei zaucna bammei nunc guay, aniu ni gaymei tuang panty kheiliak khou kalay pat lana, aniu rui machunna bammei tuang tingkauh tei aniu guang tangmei nunc sw khou twmei kariatlou ni e. Kumzaeng khou rui chuloumei guay simei tuang panty kheiliak tei kalay patmei nunc sw di khou. Amen.